Sin embargo, e accesorio di mas importante di bo hogar ta bo pet. Y pa doño di cachonan cu ta gusta duna nan cacho tambe un miho regalo pa dia di fiesta, esaki ta loke nos ta recomenda. Den e temporada aki, nos no por pensa solamente riba nos so, pero nos animalnan di cas tambe merece un bon pampering pa relaha y luci espectacular pa dia di fiesta. Fluffy Paws Exclusive a nace di un idea a base di un pasion di mi, mi ta un amante ferviente di animal y cacho specificamente. Anto, mi di pakico no, Aruba ta cla pa un concepto full diferente pa loke ta trata cuido di cacho, pelukeria exclusivo di cacho. Dus, p'esey Fluffy Paws Exclusive. Fluffy Paws Exclusive ta exclusivo den sentido cu nos ta e unico spa di cacho na Aruba. Nos ta brinda servicionan unico unda cu nos ta pone e cachonan relaha den un ambiente hopi ameno. Nos ta duna diferente tipo di servicionan. Nos ta corta huña, nos ta limpia orea. Mi ta specialisa internacionalmente den pelukeria canino. Nos por haci evaluacion di e cuero di e cacho, anto a base di esey cua shampoo ta adecua pa bo cacho. Tur nos staff aki nan ta altamente cualifica pa traha cu tur clase di cabey di cacho y comportacion di cacho tambe, te con leu cu ta posibel. E luna di december, Fluffy Paws no solamente ta ofrece 30% di descuento, pero tambe, si bo book of rebook bo cita, bo tin e oportunidad di gana un grandioso Christmas stocking, yena cu coy hunga pa bo cacho. Super leuk como regalo pa di kerstboom. Fluffy Paws Exclusive ta un spa di cacho, unda cu tur cacho por haya un treatment hopi exclusivo. Doesn't matter si e ta rasa of no. Tur ta welcome. Tuma nota si, cu un comprobante di vacunanan anual ta un must, pa seguridad di tur cachonan. Pa mas informacion, subi na Facebook page of bishita nan website fluffypawsaruba.com. Fluffy Paws ta situa den Neptunestraat 9.